Sa headlines kan mga barata, bangkay kan 18 anyos na daraga na diskobre sa perang parte kang barangay Panikwason, Naga City. Pag-inspeksyon sa mga pinagbabakal na Christmas lights, pinuuna na kang Department of Trade and Industry Camarines Sur. Mga pulis sa Camarines Sur na nagpasairarom sa mandatory drug test, negative ang resulta. Irrigators Association Day, pinagkukundusermonyan sa Regional Office kang National Irrigation Administration. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Ja Mike Angeles. Sa masunod na semana, bulan ni Disyembre na, kung kaya lagduan naman ang ginigibong pag-inspeksyon kan Department of Trade and Industry sa mga nagpapabakal ng Christmas lights sa sentro kang Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Pirang aldaw bago ang paglaog kan bulan ng Disyembre, nagpuuna sa pag-inspeksyon ang Department of Trade and Industry Camarines Sur sa mga Christmas lights na pinapabakal sa mga tindahan sa Naga na iyo man ang ginagamit pang dekorasyon pagpasko. Sa paglilibot ninda, mayo pa man nagbabayular sa guidelines na itinao kan DTI kung iniligtas gamiton asin pasado sa mga testing. Ugma si Provincial Director J. Ablan hulita ang senaryong ini ang nagpapahiling na dakulang tabang ang mga pinagigibo nindang seminar sa mga business owners kung kayang araw kaining lakdang ang sa idang ipapadagos tangaling tama asin ligtas ang mga pinapabakal kan mga paratinda. Pigsasabay na yan, and so far mayo pa man any violation. Sana nga ni dagos-dagos. Again, it paid off kasi series of seminars man ang ginigibuta sa mga establishment. Kasi kami sa DTI, dahil lang kami nagpapara-enforce. We also educate, we also conduct seminars para ipaintindi sa establishments kung ano ining mga batas na ini, ano ta dapat nagsusunod kita, ano ang kagayunan kani. And I think, na-appreciate nilang araw kayan. Kaya talaga, grabe ang compliance, grabe ang pag-obey, pag-follow sa law. Kang nakaaging taon, sarula nagbayolal sa pinapabakal na Christmas lights kung sa nalingawan subot maglaag ng standard sticker. Ngunyan, inaasahan ni Ablan na mayong mabalgar asin mapadagos ang magayon na record na ini sa mga establishmento sa Camarines Sur. Last year, actually, may saro lang. Itong sa standards man giraray, pero nalingawan lang kaya sa sticker duman sa produkto. Pero pag pig-check me man talaga, itong brand na ito, talagang igwa siyang product standards compliance, itong quality markings na inaapot. Pero just the same, kasi pag nadakupan ka na mayo katong quality markings, it's also a violation. Pero I could say, halos kadaklan, generally speaking, mga safe ang mga produkto ng Christmas lights. Pero again, sabi ko nga ni, pag nag-enforce kami, magayon, pero baka kaya at yan, pag nalikod may bako na. So again, we still call upon the vigilance of the consumers na maging mapagmatsyag, maging analytical, maghilingon na maray ang produkto, tangarin kung bagay kita maloko. Para sa Genan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pag-alboroto kan sarong utility personnel kan sarong eskwelahan sa syudad ning Naga na nakuan nin video asin naglakop, haloy na subot ining naaksyonan kan eskwelahan. Ang utility personnel ang nagpromisa na dainaman ini mauutro. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Matapos maglakop sa social media ang video kang sarong utility personnel na yaon subot sa impluensya nin Arak na nag-aalboroto sa laog kang Mabolo Elementary School digdi sa syudad ning Naga. Tulos pinaglinaw kang school principal kang Mabolo Elementary School na si Ma'am Marites Ulitukit na haloy nang nasettle o naareglo kang eskwelahan asin kang utility personnel ang dai pagkakaintindihan. That incident, nangyari po yan kang November 14, 2025. Aga po siya nangyari. Nasettle na po siya. Ginibuhan mi na po yun yung aksyon. Nagka-orolay na po kami kayan with the help of 2 PSDSS of West District. And naghagad na po ning patawad si taong nabanggit or involved. Tapos nagkaigwan na din po kami ning pag-urulay na maghagad siya ning public apology. Dito ang sinagpagkasurundoan mi. And then tawa na lang siya ng last chance sa trabaho.
Kung sa pag iyan ginibo niya otro, mawahalian na talaga siya ng trabaho. Naghagad naman ng tawad ang utility personnel na imbwelto sa video. Sabi pa kaini, dain naman ini mautro, urog na tapati ang sa iyang pamilya, apektado kan pangyayari. Naghagad na po ko, sir. Ito ano masasabi mo doon sa video na nataraman tali, namuda ta kang ito. Naghagad na po ko, sir, na-settle na bigdi. Yaon na po itong mga bisor po ng DepEd. Naghagad na po ko ng sorry. Sabi ko nga, kulang na lang. Maghagad ka rin tawad mo niya sa inyo. Hindi, palbawa. Yung sa mga maestra, ano masasabi mo? Pag naginama ko, sir, nag-ano na lang ko, sir. Ginagalang ko man po, sir. Naghagad kang tawad sa inyo? Ayun po, nag-ano. Hindi na tumautro lang. Hindi na po, sir. Ano na, grabe na sa pamilya ko. Sa ngunyan, balik trabaho na ang utility personnel matapos ining masuspender ng 5 aldaw, huli kan pangyayari, alagad sa Mabolo National High School na nalipat. Nag-duty po na siya and tinaawan mi na din po siya ng consequences sa iyang aksyon. Nasuspended na po siyang 5 days and then bilang consequence, ko na siya sa ibang eskwelahan. Nagkasundo kami kang principal na saro dyan na iswap mi man duman sa gusto niya man na iswap. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, saro sa angat na inatubang ngunyan kan Mabolo Elementary School sa syudad ng Naga, apwera sa problema sa classroom, iyo ang kakulangan ng utility workers. Susog kay Mama Marites ulit o Kit, tigsarong babae as in lalaki sana na utility personnel ang katabang kan bilog na eskwelahan kan Mabolo Elementary School na may 956 na mga estudyante, 33 na mga maestra as in 8 non-teaching personnel na sabay-sabay nakikisuyo sa duwa nindang utility. Ang pinaka-problema talaga dito is classrooms, mga school fence, CRs, yun talaga ang pagkakonsider ko mga problema din. And another thing is yung kulang talaga sinda. Kulang ang utility workers ni. Imagine po nindo, saro sa ng babaeng utility, tapos sarong lalaki. So imagine po nindo, 956 learners, 33 teachers, and 8 non-teaching personnel. Nakikisuyo digdi, nakikisuyo duman, pakikani, pakikayan. Padagos sa mga bareta, pinagbisita na kan Municipal Social Welfare and Development Office as in MDRRMO kan Nabua Camarines Sur ang pamilya kan mga pinagbawian ng buhay sa road crash duman sa Kamalig Albay para mahilingan sa indang kamugtakan. Kaibahan kan MSWDO ang mga tag-DSWD Region 5. Apwera kan tabang kan DILG Bicol may tabang man na itataw ang lokal na gobyerno kang Nabua Camarines Sur sa pamamayo ni Mayor Fer Simbulan. Sa kasumpay na bareta, kinumpirmar ni Kamalig MDRRMO Head Romel Negrete na nakapagrehistro na sindaning 285 na road crash ngunya na taon. Sa nasabing bilang kabali naman ang mga road crash na sa indang pinagrespondihan sa mga barangay. Ang pinakadakulang insidenteng na-record subuot kan MDRRMO iyo ang banggaan kan 10-wheeler truck as in UV Express kung saan 11 sa 12 pasahero kaini ang pinagbawian ng buhay. So as regards the question for the record, yes. Then our office is recording our incident response for not only for this. So for the record, more than 285 road crash incidents recorded in our area of responsibility. Mientras tanto, inako ni Fire Inspector Warren Orendain, Municipal Fire Marshal kan Kamalig Fire Station, na kulang ang sinang rescue equipment na magagamit sa darakulang insidente araw kan road crash kan nagtalikod na aldaw. Maski kulang ang sinang rescue equipment, igwaman subot sindang personal na nagtapos ng special rescue course. Yung Bureau of Fire Protection po, nandyan na po kami. Trained po kami. May mga trained po kaming personnel, may special rescue course kami. Medyo kulang pa po talaga yung government sa mga rescue equipment. Yun po ang pinaka-importante kasi yung pang-lift talaga kahapon, kaya tayo nahirapan. Diba? Sa sumuyang pagbabalik, bangkay kan sarong 18 anyos sa daraga na diskubre sa puwerang parte kan Barangay Panikwason, syudad ning Naga. Yan as inibapang bareta digdidang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak.
nga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Sa pagpapadagos kan mga bareta, ngunyan pa lang nagpupuuna ang Naga City Bicycle Board na pinamamayuhan ni Mr. Boboy Hernandez na magtaonin abiso sa mga nagpaparehistro kansay ng e-bike sa lokal na gobyerno kang Naga sa posibleng pagbawal sa sainda na mag-agi sa tinampo na konsideradong national highway. Ini matapos ang amay na anunsyo na posibleng sa enot na aldaw kan bulan ng Disyembre, magdakop na ang Land Transportation Office ng mga e-bike na mahihiling na nagbabiyahe sa mga national roads. Yes po, dapat po abisuhan ta sinda ta almost 4,000 ini mga e-bike dito sa Naga. So dapat po maabisuhan sinda ta magka-problema kita na tikitan sinda, lalo na po ang nagpababa ng kasuguan na ang LTO mismo po ang madakop sinda at may kaibanan po ng impoundment. So mahalat po kami kaya ang santuyang approval kang Committee on Transport, hinalat ko lang po siya. Luwas niya na po siya, ayusin niyo po before Monday po, mapaluwas po kaming notice kaya. Sa police report, sarong 18 anyos sa daraga ang nadiskubring mayo na ninbuhay sa puwerang parte kan Barangay Panikwason, syudad ning Naga. Padagos man ining pinag-iimbestigaran kan mga otoridad. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mayo ng buhay kan mahiling kasuudbang hapon kan sarong minor de edad na nagahanap nin pili ang 18 anyos na babae na nakahigda sa maduot na porsyon kang Barangay Panikwason, Naga City. Ang minor de edad ang tulos naghagad tabang sa haraning harong kung saan kaini nahiling ang daragita. Dangan nagreport sa barangay officials kan Panikwason asin sa Police Station 4. Kang magresponde ang pulisya, naabutan kaini na mayo ng badong pantaas ang daragita. Ang satuyang kapulisan nagresponde. Nagresponde sa lugar. Pagabot sa lugar, ngayon to nahiling ninda
na may sarong babae na nakahigda na mayon ng sa plots pantaas. So, ang ginibukan sa tuyang investigator and Police Station 4 nag-request nila ng SOCO para i-process sa crime scene. Sigun ki Police Captain Daisy Angeles, nagpaaram subuot kan November 26 nin hapon ang biktima sa iyang magurang na magibo inining research, alagad da ina nakauli. Base sa statement katong magurang, nagpaaram ining aki niya na bako naman siyang minor de edad. Mga bandang alas 5 ning hapon na makandak ning school research. After kato, day na nag-uli. Then, naraman na lang ninda na pag-abot ni Cap, nag-report sa iya na yun na nga nito. Harap na kato ang nangyari. Naghali si Aki sa inda is November 26 ning hapon. And nakuha nga di si Aki, si Bangkay ka Aki, November 27 na niya. Hinahalat mo niyan kang Naga City Police Office ang resulta kan autopsy kan Daragita para maaraman kun ini pinaglugusan bago ginadan. Kabali sa pinag-aaram kang pulisya kung ano si naging motibo sa panggagadan sa biktima asin kung si Isay ang may gibo kaini. Sa ngunyan, padagos pa din ang pagkandak nila ng investigation para magkaigon ng hinaw kung ano talaga ang nangyari, kung si Say may kagkibo ka ini, and si Say ang suspekta. Pag-abot naman duman sa kung ano itong posibleng nangyari sa iya, kung ang cause kang pinagadan kaning aking ini, legal age na pala nini, for autopsy pa kaya siya, kaya hindi ita pa siya ma-divulge sa ngunyan kung ano talaga ang cause, kung ano talaga ang main reason. Para sa Janan TV48 Naga, Cristina Balansuela, Newsbreak. Mientras tanto, habang may upang malinaw na datos ang Naga City Police Office kung si Isay ang naggadan sa 18 anyos sa Daragita na taga-barangay Panikwaso, Naga City, bawal mo nang isa publiko ang mga person of interest na pinaghiling kan Police Station 4 para dai maapektaran ang nagpapadagos na investigasyon kan pulisya dapit sa insidenteng ini. Sa ngunyan, igo kita mga persons of interest pero dai mi pa pwedeng i-divulge ang information regarding digdiyo kasi baka maka-apekto duman sa pagkandak ng investigation. Sa iba pang balita, arestado kan Special Operation 5, PNP Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit Camarines Norte, Provincial Intelligence Unit, Daet Municipal Police Station sa pakikipag-koordinar sa PDEA ang sarong persona na residente kan Barangay Magang, Daet Camarines Norte. Si alias Jello ang nakumpiskaran ng tulong not tied transparent plastic sa Shane Subo at Shabu na nagkakantidad 1,054,000 pesos. Nasa custody na iningunyan kan PNP sa Camarines Norte, mantang pinag-aasikaso na ang kasong isasaangat sa SAIA. Sa iba pang bareta, negative ang gabos na pulis na nagpasairaron sa mandatory drug tests kanakalis na aldaw na pinagibo sa Provincial Forensic Unit. Ang mandatory drug test ang pinanginotan mismo ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur. Kanakalis na November 24, 188 na pulis ang nagpa-drug test as in 78 man ang nagpa-drug test kanakalis na November 25. Ang mandatory drug test ang parte kan programa kan PNP na masigurong mayon in miyembro kan organisasyon na inbuelto subuot sa paggamit ng illegal na droga. Sa iba pang bareta, bilang pagbisto kang National Irrigation Administration Bicol sa dakulang kontribusyon kan mga Irrigators Association sa rehiyon, nagkatiripon sindangon niya na aldaw sa opisina regional kang NIA digdi sa syudad ding Naga para sa manlain-lain na aktibidad.
Susog kiniya Regional Manager Engineer Gaudencio de Vera ang Irrigators Association Day sarong paagi para tawan pagbisto ang sa indang pagiging partner kan ahensya. Inako ni Engineer de Vera na ikakayanon kang niya ang pag-implementar kan mga programa kung mayo ang mga Irrigators Association. Alam niyo kasi, yung mga farmers natin, yung partner talaga natin. Partner namin, hindi namin, sabi ko nga, hindi namin kaya na palakarin o maintain yung mga irrigation system namin na kami-kami lang. So may mga INP contract yan, irrigation management, maintenance program ang mga farmers natin. So sila yung katuwang namin. So every year, binibigyan namin sila ng parang recognition, no? Yan, recognition. Ito nga yung parang recognition din sa kanila. Mga tugang, 27 days to sana Pasko na. Ang Christmas countdown ay nihatod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kan GNN TV48 Naga para sa mga salit na komunidad, nagpapadagos kunya na taon. Para sa indong mga donasyon, partnerships as in sponsorships ang mga kahapotan, mag-upod sana sa 0946946984 o mag-email sa gnntv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kan GNN TV48 Naga, News and Bicol Affairs. Dahil may nangunay i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod ng mga baratang garantisadong nanginginot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga barata asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Maika Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, morag ka?